Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat jumpa sedulurku semuanya. Apa kabarnya? Alhamdulillahirrahmanirrahim. Bersyukur kepada Allah. Pada kesempatan hari ini kita bisa berjumpa kembali. Kita mensyukuri segala nikmat yang diberikan Allah kepada kita semuanya. Nikmat jasmani, nikmat rohani, nikmat semuanya. Alhamdulillah hari ini kita bisa makan ya sedulur. Ini adalah salah satu nikmat yang diberikan Allah kepada kita, saya khususnya ya. Monggo kita makan bersama-sama ya. Sederhana sekali sedulur. Ini sambal terasi, tahu, tempe, kerupuk, timun, terong, nasi. Monggo bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana fi ma razaqtana wa qina adzabannar. Amin ya rabbal alamin. Pedes ini dulur. Ini saya buat sendiri.
Alhamdulillah. Alhamdulillah alhamdulillah sedulur. Nasinya sudah habis. Ini lauknya memang sengaja tidak saya habiskan karena ya untuk nanti siang sedulur, ya mohon maaf sekali. Ya apalagi kebutuhannya semakin meningkat harganya, jadi ini saya akan untuk makan satu hari dulu ya. Jadi mohon maaf bukan tidak habis, ya saya makan secukupnya ya, nggak terlalu berlebihan ya. Segitu aja, mohon maaf atas segala kesalahan. Sampai jumpa lagi di video selanjutnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.